Dwi'n licio bod yr ysgol newydd yn fodern I gyd. Dwi'n licio bod yna lot o ffenestri a pethau. Ac dwi'n licio bod mae'r cadeiriau mae'n cyffwrddus yn yr ysgol newydd. Y tro cyntaf I mi weld yr ysgol, o'n I'n methu aros I fynd I mewn a dysgu pethau newydd a chael ysgol newydd. Mae'n adeilad mawr, glân, lot o le'r blant chwarae, lot mwy o le iddyn nhw gael dysgu, dosbarthiadau mawr, agored yn lle bod nhw wedi cael eu cyffinio mewn ystafelloedd bach. Nath yr ysgol gostio llawer o bres, ond mae'n ysgol berffaith. Os mae yna wow factor i'r adeilad, ac dwi'n meddwl na dyna be mae y rhieni'n teimlo wrth adael eu plant ddod yma, bod nhw'n teimlo bod yna ddipyn o wow factor yn eu bywydau a'u haddysg nhw rwan. Mae'n gwneud i'r athrawon dysgu'n well am fod ganddyn nhw ddosbarthiadau mwy a mwy o le. Wrth gwrs, mae wedi newid. Mae ydych chi'n gweld y plant yn hapus, mae nhw mewn adeilad, glân, modern. Be fysyn nhw eisiau well? Ni'n siarad trafod y fi yn mam rhyw fus yn ôl. Mae'n mhlentyn i'n codi am chwech yn bore, eisiau mynd i'r ysgol. Adeiladwyd yr ysgol yma gan Wyn Construction, cwmni Ogledd Cymru. Ynghyd â'r cwmni, wnaethon ni ddatblygu dealltwriaeth o sut dylai'r cyfnod adeiladu fod o fydd i'r gymuned. Cytundebwyd y gwaith trydan a'r gwaith o osod carpedi I gwmnïau o fewn 15 milltir I Gynarfon. Mae'r gymuned yn gwneud defnydd llawn o'r adeilad. Da ni yn llogi'r adeilad allan ar gyfer defnydd i'r tyluoedd. Da ni hefyd yn rhoi cyfleoedd I glybiau chwaraeon neu defnydd o'r neuad. Mae yna glybiau karate yn dod yma, mae yna glybiau pêl-fasged yn dod yma. Mae hyd yn oed cymdeithasau colli pwysag ati yn gwneud defnydd o'r neuad. Mae'n adeilad sydd wedi ei adeiladu I safonau modern. Mae'r defnydd insiwleiddio o ansawdd uchel iawn, ac mae'r ffenestri a thair heinen o wydr. Mae gennym baneli fôlteig I gynhyrchu trydan yn hunain, paneli solar I dwymo'r dŵr. Rydym yn casglu'r dŵr sy'n dod lawr o'r to ar gyfer ei ddefnyddio yn y toiledau. Ac mae rhai o'r toiau gyda hadau arnyn nhw. Toiau gwyrdd. Mae pobl eisiau symud i'r ardal yma. Mi o'n a lot o dau gwag yn y lonydd yma, lon Tugwyn a llefydd eraill. Ond os am un tuag yma, mae'n danos bod yr ysgol yn rhywbeth yn ôl i'r gymuned. Mae'r synnwyr y falchder sydd ganddo ni yn deillio dwi'n teimlo o y ffaith bod Llywodraeth Cymru wedi buddsoddi ffasiwn swm o arian yn y ymwodol plant Gynarfon. A bod yr gymuned yn hanu'r falchder yna, a wrth gwrs tyluodd a rhieni'r plant sydd yn gweld I plant yn dod I adeilad mor hyfryd, sydd wedi I lunio a'i gynllunio yn barod ar gyfer yr unfed ganrif yr ugian. Swn i'n deud mai dyma'r ysgol orau erioed.